Rohingya Menu Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, bála asó buli acá gorir, ar bála tákibálla dua gorir. Hás gorí yián tukkán Western News or hóbor. Hóbor yián yar age onora gotó hailla furultu fúinno de óibo, hás gorí Bácon Soror babot. Bácon Soror babot añí honó torjoma gorí de no, hóbor de onora yar age fúinno de óibo. Bácon Soror maze de asé ziín Rohingya ókkol giyé, ítarare de asé sáhaijjo modot goríbolla hoiyóre de asé, goto giyé de soledde February macor 17 tarikor din Japan, China, Indonesia, ítarar torfóttu de asé kessú de asé dhaidhóngor ókkol héçe zaiyóre de asé Rohingyare modot sodot goríbolla hoi, ítara saácita goríbolla hoiyóre de asé ítara Dhakattu de asé helicopter loiyóre Bácon Sorot giyé, abbar ó de aiyé goi. Te ítara giyé de, duniyare hoité ki hoiyé de, ítarar de asé ration wagaira foóñsaibolla, ítarar de asé dukkór halotoré saibolla, mani endilla la buli giyé de, endilla fúnaiyé. Lekin ítarar arekkán ziyán main target, yián aijjó zahir no goré. Main target de ki hoi faron báiyain? Hás gorí Bácon Sorot zedún Rohingya maa boin baf báiyain ókkol asó, onorar hoidde message hísabe hotá yián, uciyari hísabe. Ítara giyé de hás gorí Japan, Sinejja, Indonesia. Iín óiye de Borma zalem Min Aung Hlaing or de asé part ókkol. Buijjó niya? Ek nombor or cóitani. Iín or zoriya Rohingya ókkol genocide háiye de, buijjó né? Te ítara Rohingyare bálai goríbolla buli hoiyóre de asé Bácon Soror maze giyé de, ítarar main target ki zano ni? Onora loiyóre de asé dúkabazi goríbolla. Ítara ziyán eçé zahir no goré, zahir no goré de yián ki zano né? Bácon Soror maze zedún Rohingya ókkol giyó, onorare honókkan mani demand sára, honókkan mani córut sára, añára beci dukkór maze, añára Bangladecóre cúkuriya adai gorí, eto bosór raikké añárare, añára de asé honó demand, honó hók, honó kiccú no loi, añára Bormar maze zendilla así endilla zaitam buli sai. Cáyed Bormaye añárar ziyól maile marok goi, hána no dile no dok goi, añárar zaga maze añárar gór no dile no dok goi, tar baade añára Bormar maze zaiyum boi. En hoó baibolla, endilla gorí foóñsai dibolla Bormar maze onorare e dúkabazi goríbolla ítara giyé de eçé. Hotá buijjó né báiyain? Ítarar main target de yián. Onora Bácon Soror hín zodi ítara fargai di fare endilla gorí, Min Aung Hlaing loi ekkán beci dhoóñr ekkán mani ehsani goijjé mani dile óibo, duniyar moiddé ekkán ítara dhoóñr point fai zaibo goi. Kiyólla hoidde Bangladec loi ite ziba MOU repatriation cacók goijjé, e moiddé uggúa manúic kanun zinda aijjó fargai no fare. Buijjó né? Aijjó só bosór soler. Buijjó né? Tóile Bácon Soror hín zodi fargai fare tóile kanun ite banai diba mozin. Buijjó né? Tóile Borma zalem military Min Aung Hlaing de asé, boiçáttu tíyai diba noóibo. Ín onora gorí diba noóibo. Etolla hoidde hás gorí Bácon Soror maze asé de Rohingya ókkol, Bácon Soror baade yó oinno oinno Cox's elakar maze asé de Rohingya ókkol, Sinejja, Japanna, Indonesia, ítarar cokkoror maze zodi onora aiyóre añára zendilla así endilla zaiyum boi, añára honó hók no sai, añára honó demand no sai, en hoiyóre zodi onora beci no, bana 1000, 1500 manúic zodde óile, onora 1000, 1500 dóriya fura Rohingya 11-12 lak ín bekkún fora zaibi, bazi ókkol, buijjó? Añára Rohingya koum genocide háiye de koum, añárattú kiyá raká foribó? Onora hozzonor zoriya fura Rohingyare borbad no diyó. Ín bekkún dókabaz ókkol. Sinejja óiye de boddamic, buijjó né? Japanna óiye de, ite ikkó din mikká kuwalaiyóre Rohingyare ikkó hom angon gorí, yong song gorí gorí, buijjó né? Ite de asé, ítarar moksod aleda moksod. Rohingyar zaga zin hás gorí Mongdor hári asé, gom gorí fúni lo báiyain. Mongdor hári zin asó, ekzonoré uddúa Mongdor hárir maze no rakíbo. Zaga Mongdor hári hín doriyar hañsa loi asé zin asé, ín bekkún besakina ói giyé goi, Sinejjare de Japannare. Ítara zaga hínoré de asé, kanuni hái no farer. Kiyólla duniyai dóijje, Rohingyare zar zaga maze tará zaga diya foribó, en hoódde uggúa lofzó uggúa nelaiyé de, híbar zoriya zaga hínoré ítara aijjó kissú gorí no fare. Zodi tuáñrare loi zai fare, héçe becittú beci 1 mac 2 mac. Buijjó né? Zar zaga maze tará gór di buli hoi, onoralla buli héçe ítara plan ókkol gorí raikké. Endilla kemp ókkol banai raikké, héçe golai felaibó. Etún maze duniyai hát di no faribó, buijjó né bazi ókkol? Tóile ítara zaga un, tuáñra zaga zinolla buli ítara de asé dura duri gorér ya. Hín háli faibo, ítara tuáñra zendilla hoó héçe ítara gorí faribó. Kiyólla Borma loi, Min Aung Hlaing loi zaga hín loi besakina ói giyé goi. Buijjó né? Tóile ítarattú baki óiye de sirif Rohingyare loi zaiyóre kempor maze golai rakí, Rohingyar zominor uore ítara de asé, zendilla Borma loi agreement goijjé, héndilla has kabar goríbolla, factory ókkol mani goríbolla. Buijjó né, mor báiyain? Ítarar mani sóulot tolla buli ítara dura duri gorédde, Rohingyar sóulot tolla buli no. Buijjó né, mor báiyain? Hás gorí Bácon Soror Rohingya maa boin baf báiyain ókkol uciyar. Ítarar hotár maze onora no aiccó, ín dókabaz dagabaz ókkol, ar uggúa ziba Bácon Sorottú uggúa Inglicor maze dui sair hotá buzái diyé, íte óiye de ek nomboror beiman. Íte óiye de ek nomboror beiman, íte ítarar fúañti, e Rohingya íte, ziba ítarare hotá buzái diyé, Inglicor maze torjoma gorí diyé, uggúa maiyafuar hotáre, íte óiye de ek nombor beiman. Hotá buijjó né? Ín Rohingyar bútore dhoóñr dhoóñr beiman ókkol, háin ókkol, ítarar fúañti join óiye, ítarare thiañ di, kena di, thiañ di, foicá di, besakina óiye de bazi ókkol, buijjó? Hotá añí dur lamba no zai, onorattú buzá foribó. Ítara cokkoror maze hás gorí Sinejja, Japanna, Indonesia, ínor cokkoror maze añára no aiccúm. Ínor cokkoror maze aile, wallahil azim, e fura Rohingya borbad zaibo goi. Etolla hoóidde, Añára Rohingya genocide háiye de koum. Rohingyar insáf duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze giyé. Duniyar dhoóñr dhoóñr kuthottu insáf fáisala hondilla ó, añára yían entezar maze táikkum, cáyed añára mori bade yó. Añára de asé nize duk faile, añára edde añárar nosole azadir lotfan, hókor lotfan, bazi ókkol añára Allar waste kurbani di zaiyum. E baki duk obostá ókkol dur hotá maze añára no aiccún. Bangladecót tará fúañti fúañti ehón de asé tal der. Hotá buijjó né? Bangladecót agor dile nái ehón. Bangladece fúañti fúañti tal der thiañlla buli ere. Añár decór maze endilla ocubida ói giyé, añár decór edún hósara ór. Lekin háleke faida óiye de yían honodin no hoibo. Nuksan ín dehá diba na. Hotá buijjó né? Nuksan tún dobol faida óiye de yían honikka no dehár. Buijjó né? Bangladece yó ítarar fúañti fúañti tal der. Etolla hoóidde, onora úciyar, hás gorí Rohingya maa boin, baf báin ókkol, bácon toróin. Onoráre kiccú zora fargarai dibo. Íba cokkor íba goríbolla ítara gil de. Buijjó né? Ítara zodi, tuáñra zodi no zai óile, Sinaijjar baf dada yó fargarai di no faribo, Japanor baf dada yó fargarai di no faribo, Indonesiar baf dada yó fargarai di no faribo. Ín onora zai óile, ítara kamiyab óibo, zai zodi no óile, honodino onora mari fiçi óile ítara fargarai di no faribo. Etolla hoóidde onora káthi thí gorí zendilla añára insáf di, insáfor fáisala lla entezar gorír. Duniyar kuthottu, ICC ttu, ICJ ttu, United Nations ttu, añára Rohingya ókkolor babote zendilla fáisala neile, fáisala yían entezar maze táikkum bazi ókkol, ere bútore hono duk abazor duk abazor maze no aiccúm, hono daga abazor daga abazor maze no aiccúm, thiañ di foisa di besa no zaiyum, añára ho házar lla buli 10-12 lak Rohingyare borbad no diyum. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik douk. Yar baade yían tukkán fothó, duwá manúic muúntu tiyari, ar uggwá maincé, e duní zone sóida gorér. E ziníc cán de asé furan agor, lekin furan óile beci furan no. Óite fare fura Rohingya deikké, lekin buzí aní no fare de yían óibo. Te fura Rohingyar ziníc cánore buzái dibolla buli ar ekbar onorár muúntu diyóre kessú buzái dibolla sañdde mor báiyain. Zará Arobi fori zano, lal lal hórof loi Arobi maze leká asé, yían fori dile onora buzi fariba. E ziníc cán ki de? Uggwá maincé duwá maincóre sóida gorér. Foila cúrur maze, ere Arobi maze leikké de Zokir Ahmod, Napura Shemal Maundo, Aung Zaw Win, Min Aung Hlaing, Sojjedan Rais Wazara Borma, Rais al Wazara al Borma. Ere Arobi maze hoódde, e manúiccúar nam zibáye sóida gorér duwá maincóre, e manúiccúa sóida gorér de manúiccúar nam óiye de Zokir Ahmod. Borma nam óiye de Aung Zaw Win. E manúiccúa iye muúntu dehódde ere mazóttu asé de íba óiye de Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing ore sóida gorér de e manúiccúa iye. Manúiccúa sóida gorér de íba Aung Zaw Win hoódde zennúar nam Zokir Ahmod, Shemal Maundo, Napura hoódde Napura. Zibár nam Aung Zaw Win. Báiyain, Aung Zaw Win de Rohingya. Rohingya óile hámaká musolman íba. Te musolmanor dórmo mozin e ziníc cán ki jayez náki najayez? Insánore ar oinno Allah baade oinno honó kessúre sóida gorón din Islamor maze ki jayez náki najayez? E ziníc cán din Islam mane de maincóttu hár ekzonottú zanon sá. Háram adde hálal, jayez adde najayez, sóiyi adde golot, córa adde córiyar kaida kanunore musolman hoité fura no zanileyó, mein hotá ziín asé, híinore zanon sá. Allah baade honíkare sóida gorí no fare. E ziníc cán mor buzá mozin fura musolman hoité fura mani zedún gura fuain de zedún buddí óiye akole, akole mani sóli bekkúne buzé hotá yían. Maniyó. Lekin ibá óiye de Aung Zaw Win, mor báiyain buijjó né? Aung Zaw Win ki hotá yían no zane de né? Aung Zaw Win musolman hísabe, Rohingya hísabe. Uggwá mani tui Rohingya ói musolman óiyore aró, ar uggwá insánore sóida goródde. Mor báiyain, ki hoitam yíanor babote añí kessú no hoiyum. Inor fáisala zin Rohingyar bútore bála alem ulama ókkol asé, onora fáisala goríba. Manúic iín bóle koumor lidar. Iíne zodi koumor murubbi ódde óile, ki koumore ki ze jonnot nizaibo náki jahannamot nizaibo bazi ókkol? Iíne ki hók dilaibo náki zulum goríbo? Ziíne íba nize musolman óiyore, musolmanor córan kessú, córa córiyotore zodi kessú hókum ahkamore íba no zane de óile, íba keén musolman? Ar íba zodi musolmaniyot no zane de óile, íba musolman lla ki ham goríbo? Rohingya lla ki ham goríbo bazi ókkol? Íba de Buddhist ottún aró Buddhist añí dekí. Din Islam endilla gorí sóida gorón mana. Íba iín de asé ki no zane de, náki zani fúni híba ítarar mottú gom golaibólla, híbare nam dibolla, híbattú de bokcíc, ítarattú bokcíc loibolla, bokcíc de áttu maze dehá zar, surprise ókkol dehá zar, náki gift ókkol hín loibolla ítarar sóida goródde. Din Islam maze najayez de, beci dhoóñr guná, cirik guná, cirik guná ziín Allaye maf no goré, endilla guná goródde uggwá, endilla cirik goródde uggwá manúic. Ibá ki Rohingya koumor lidar ói fare bazi ókkol? Ar ibár andare zedukkún Rohingya ókkol ham gorér, ibár icárar uore, iín ki musolman ói fare bazi ókkol? Hoó sai. Ibá sóiyi no de óile, murubbi ibá sóiyi no de óile, híbar andare zedukkún ham gorér hín sóiyi buli honó hoi fariba né? Bazi ókkol ítara sóiyi no de óile, ítarar hotá mozin Rohingya ókkol, ó musolman ókkol, onora ham goró de óile, e ham man ki din Islamor sorasori mozin ór náki no ór? Iín onora añára bekkúnottú báfon sa bazi ókkol. Iín bóle koumor murubbi, héndilla Borma namor uore aró bout murubbi ókkol asé. Beci bák ítarar bútore endilla kufuri ókkol lot táki diye. Wallahi lazim. Endilla kufuri ókkol lot táki. Borma nam diyore zedukkún koumor murubbi ókkol asé, Héçe bútore e din Islamore fakka fakki gorí zane de héçe bútore beci hom. Hom mane nai uddúa. Salam man uddúa sóiyi gorí din zane bazi ókkol, buijjó né? Híine musolman dawa gore. Musolmanor sorasori modde Allah ki hókum goijjé, nobiye de ki goijjé, Kuran de hádisore itteba gore de ezzon uddúa nai. Bazi ókkol híndilla murubbi zodi Rohingya murubbi mara dóile, Rohingya ki hók lot faibo bazi ókkol faibo. Ar sorasori modde no dóile, añára musolman hísabe Rohingya ókkol, Rohingya ókkol de asé, hamin ki sóiyi torika loi odden hoi faribo niki? Bazi. Inor faisala de asé, añí no hoiyum né. Rohingyar bútore zin alem ulama ókkol asé, bála alem ókkol, mizzi ókkol no. Tiañ di foisa di besa za de, mizzi ókkolor hotá no. Ami jabuni de, ere hodún faltu ya, inor hotá no. Bála alem ulama ókkol Rohingyar bútore asé. Añí tarare sual goijjé bazi ókkol, añí onora loi muhateb. Bála alem ulama zin asé Rohingyar bútore. Yiánor faisala onora ki diba fouran onora koumore funai do. Iba Onzowi, zibar nam Zokir Ahmod, iba Nagpurar, ziba mane ludo kuduli accíl Nagpurar, Mount Road or e manúic iba. Buijjó né? Onora faisala goriba, onora de asé inor babe fotuwa diba, fura koum zani faribo, buzi faribo. Jazakumullah khair, assalamu alaikum wa rahmatullah.